Baiklah teman-teman, ini proses pengambilan pancing yang nyantol. Lihat dalamnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah teman-teman, video kali ini kita mau strike lagi bareng teman-teman, yang dimana tempatnya berada di Tonu. Sore sekitar jam-jam 4. Ini tempatnya di pinggir sungai. Bisa dilihat teman-teman. Di kubangan-kubangan kecil. Ini ada Mas Kevin. Umpannya lumut. Dan di sebelah sini ada sawah-sawah. Yang di sebelahnya ini sungai yang menuju ke Empang. Teman satu lagi ada di pojok sana. Bisa di zoom. Jauh. Di lokasi strike mancing mania. Jadi di tempat tadi tuh saya belum sempat ambil gambar, tapi lumayan tadi baru dapat 2 teman-teman. Lumayan kecil-kecil. Nanti kita lihat di sana di dalam situ apakah ada ikannya. Katanya orang-orang di sini tempatnya agak bagus. Strike mancingnya banyak ikannya katanya. Coba kita cek. Baiklah teman-teman, ini proses pengambilan pancing yang nyantol. Lihat dalamnya. Demi mengambil mata pancing. Nah, aku sedang ngisor ya lo. Kita tunggu strike lagi guys. Yuk. Cigedat nggak pakai cadar. Bisa dilihat teman-teman. Spot mancingnya. Kita tunggu sedikit lagi. Clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
wes, subscribe wes. Mana mana? Dua pare. Tarik umpannya teman-teman. Pat, nakal. Agak merah. Agak merah teman-teman, jernya. Mantap. Aduh. Mantap. Lagi umpannya dimakan. Gua apa sih? Buronan. Dapat satu lagi. Walaupun nggak terlalu gaya, umpan lumut yang tadi nyari di pinggiran. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes Camping hari ini cukup tonight. Yeah. We are... kita lanjutkan ke video selanjutnya. Oke, jangan lupa like, share, dan komen di bawah. Subscribe.